Pan aeth ŵyr Alex Smith, Krishna, yn gwbl fyddar fel babi, penderfynodd y teulu cyfan fynd ati i ddysgu ei iaith, mwyn ei helpu ddod yn rhugl a'i gynnwys yn aelod llawn o'r teulu. Roedd dysgu iaith arwyddion Prydain yn ddrud, felly fe ddechreuon nhw ar yr aelwyd ac aethon nhw ati i ddysgu ymadroddion sylfaenol o lyfrau ac adnoddau ar-lein. Roedden nhw mor ddiolchgar pan ddaeth cwrs lleol ar gael iddyn nhw. Roedd jyglo bywyd teuluol a gwaith gyda'i dosbarthiadau yn her, ond helpodd ei hathro nhw i wneud y cyfan yn bosib. Fe wnaethon nhw ffrindiau da ar y cwrs, gyda phawb yn helpu ei gilydd i baratoi ar gyfer yr aroliadau, a chawsant gymwysterau lefel 2 IBSL. Mae Krishna 9 oed erbyn hyn ac yn rhan gyflawn o'r teulu diolch i'w dealltwriaeth o iaith arwyddion Prydain. Mae unrhyw fath o ddysgu yn ehangu eich meddwl ac yn helpu eich gwneud chi'n berson mwy cyflawn. Mae'r teulu Smith wedi magu hyder ac wedi datblygu mwy o empathi a dealltwriaeth o ddiwylliant pobl fyddar.